ring Catur Agung, ring para krama désa sareng sami, utaminyané para sadek putri. Tiosan ring sadek patih sané patut ngiringang Ida Ratu Ayu jeroning napak pertiwi. Tunas titiang maneledang sareng-sareng ngrastiti saking utama mandala utawi saking jeroan gumanti prasida pamargin Ida napak pertiwi, prasida raris polih galah masolah. Taler tegasan titiang ring krama désa sareng sami, sajeroning Ida napak pertiwi mangda tetep jenek malinggih, satiosan ring jero mangku sané patut ngenterang malih puas-puas. Pamangkané prasida trepti pikanjekan Ida napak pertiwi puniki. Malih pisan titiang mapakéling, pamekas kaping ajeng ring para sadek putri. Sadinaning ring para sadek patih utawi pangiring Ida sané kapatutan ngiringang Ida sajeroning napak pertiwi, mangda ledang ngrastiti saking utama mandala utawi ring jeroan dalem Ida, gumanti prasida pamargi napak pertiwi puniki mamargi antar rahayu. Inggih, suksma. Ida Prabu. Mah. Mam, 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 mah. Maksud. Baban, baban. Renan. Waduh. Sia, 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 sia. Siap. Pinang. Walunak. Ratu Niwani Raja. Dukun tunggang lapa. Mangkikan yang punapa? Rebut! Kejang, kejang, kejang. Kamera awas. Sana dong. Oke, nih. Aduh, aduh.